Sairiang balam jo barabah, barabah lalu balam nani. Sairiang salam dengan sambah, sambah lalu salam kumbali, kumbali sambah ka bakeh angku Pakiah Marajo. Aratinyo, panitah dikumbalikan ka bakeh angku tu kini, di ateh tanjuang nan talatak, tampek mamandang lauik darek, sakian bana kini ko nan lah sudah. Tingga nan tak kunjuang talapiak, putuih tak kunjuang puluah lah buang. Ujan labek batu balumuik, jalan nan sulik kali gantuangan. Murah dek urang nan ka pai, tapi sulik dek ambo nan ka babaliak. Lah tasuruah kini ko lamo, jalan bek tantalai, kami di bayu talamuang, kami mananti. Lai dalam iko nanggo, maaf mintak syukur lah, sambah talangkau. Pukul sini, ndak tahu dah. Babilang lah. Ambo. Kalau tengok. Aratinyo, panitahan nan kini ko nan dikumbalikan ka bakeh angku kini, ko raso-raso memang agak jadi nan sabanta ko, badan Tuan Guru di ulu, gagahan sampai ka lautan, awan mahirik-mahirik angka. Ilia condong ka ujan, turunlah ujan dari langik, turun bak suto diampaikan. Barang panuah danau malimbak, taganang aia di daratan, taganang nan alun diiliakan, ilia nan alun samuaro. Bari magak kini ko dek aia nan mailiakan, di muaro nan ka manganangi, jokok magaknyo di kami, bukik nan tinggi lah baraki, lurah nan dalam lah baturun. Talayang sampan ka tangah, sampan tasauah lah tatumbuak, kato tak dapek dari pikia. Dek pikia kalitu ati, nanang saribu aka, haniang ulu bicaro sarang tanang, mana manatang paham tibo aka, baranti kato lah putuih sandiri. Imbak di parunantun, bamain banang ka pungkalan, bagaluik suto ka sikuci, punta nan padek bak disimpai, sintuang nan tidak dilalu angin. Aluran gayuang ka manyambuik, kato ka manjawab, iyo malah bak ibaraik urang main catur, main di meja pacaturan. Pamaik tapacik di urang, gajah tapegang di ambo. Kok dicaliak jalan main catur, awak manuak langkah kudo, dorong manorong langkah gajah, gajah tadorong pamaik tibo, gajah lah mati sandirinyo. Takabek ambo di nan panjang, tapi tu ambo di nan barek. Arih tasituak pado pinggang, panang tasanda pado bahu, indak dapek mailak lai. Sabalun kini ko gayuang ka sambuik, kato ka jawab, kandak ka dibari, pintak dikabulakuan. Jikok ambo simak-simakkan, kini ko buah panitahan angku nan ka tangah tu kini, iyolah banamo panjang. Panjang nan lah balik-balik, leba nan lah bakalalaian. Nan baaia dulak pulau tunggangkian, dari kamari rumik nak di ambo ka maulang. Tapi samantang pun baitu, kok basuo kini ko panjang singkek, labiah jo kurang, sapatah ko lai ka manjadi, sabuah ko lai ka sampai, alah ko ka jadi, kandak dibari, pintak dipalakuan, pulang maklum sabagian. Bilanglah. Panitahan lah. Iyo. Tu nan tekan. Indak ragu di dalam panjang bana buah panitahan angku nan ka tangah, melainkan apo lakeh jo sajo diaciakan. Baalah sabab dari itu bukik tinggi lurah dalam, tibo samak bingka tajam dalam diri ambo nak manjajai. Baa di ateh dalam parunantun nan batuntu jantuang bapintak tarang, ka bakeh angku di muluik nan janiah, di ati nan suci, iyolah kaji nan suci. Nan kandak buliah tu nan pintak lakeh balaku. Baa di ateh kandak buliah pintak balaku, dengan salah bana ulang buah panitahan angku. Sambah ambo, sambah taklim, sambah takarim, sarato lapa jo makna di dalam bulan 12 di kanduang tahun 2014. Di dalam bulan nan sabulan, di kanduang pakan nan sapakan, di dalam malam nan samalam, tidua sakalok barasian, bajalan marantang malenggang surik, dapek di ati kato bana. Sungguah pun iyo baduo batigo angku nan taimbau, di awa kalam kami nan sapatah, di salam ambo nan sabarih, mangko sarapeknyo lah angku niniak mamak panghulu nan gadang basa batuah, nan baurek sabana tunggang, nan bapucuak sabana bulu. Urang nan tahu cadiak dek pandai, cadiak dek buliah ka baguru, pandai dek buliah ka batanyo. Aratinyo lah angku panghulu ambo, itulah nan tiang adaik sandi haluan. Payuang panji marawa basa nyawo nagari, adaik kato hulu aia pumpunan buluah, aia janiah tapian suci, lauik lapeh alamnyo leba, minuman kami di nagari. Nan mamacik taraju, nan bagatok, nan mamegang bungka, nan piawai ka pai tampek ka batanyo, ka pulang bakeh ka mangadu. Mangadukan parik nan tahampa, sarato ranjau nan lah lapuak, barih jo balabeh nan lah liku. Sungguah pun iyo nan sado itu. Salam tatumpah ka bakeh angku jo tuanku, imam, katib, alim ulama, jimek sarato jo guru-guru kami, nan saisi sidang Jumaat nan ampek jurai di musajik. Aratinyo lah sungguahnyo nan amaik tarang, palito nan tiado padam, caminan nan tiado kabua. Bak saumpamo matohari di ateh dunia, tarang gamalang cahayonyo, manarangi sakalian alam wujudan kito hamba Allah dari dunia lalu ka akhirat. Mangko sarapeknyo lah ka bakeh piliah Sigaji Hulubalang, dinding sapiah tulang nagari, parik rencuang manangah koto, mati api di panghulu kakitangan di nagari nan manantukan dusun jo taratak. Sungguah pun iyo nan sado itu, mangko sarapeknyo lah manti jo pagawai, urang nan cadiak candokio, murik dek cati bilang pandai. Muluik manih kucindam murah, pandai mauleh tak mangasan, pandai mambuhua tak mamutu. Ciek lidah pinta bicaro, baiak budi bukan kapalang, tapi sagalo ambo rakyat. Sungguahpun iyo nan sadonyo itu, salam tatumpang kabake dunsanak jo sudaro, kariak baiak ipa dan bisan, ibu adiak dengan kakak nan hadir di ateh rumah nan gadang nangko. Indak dibilang jo diatur, hanyolah babilang patut panyusun pamilihkan, hanyolah sambah di panitahan. Sambah dipulangkan kapado Allah, panitahan dipalirikan di hadapan Angku. Salam ditibokan kabake Angku. Artinyo lah salam ditibokan kabake Angku, jikalau basiang di nan tumbuah, jikalau manimbang di nan ado, tumbuah sarupo iko kini. Awal mulo rundiang ka disabuik, samo manyarah kito kapado Allah, samo manjunjuang titah Nabi. Allah Ta'ala kayo sungguah, Nabi Muhammad panghulu dari sakilan alam. Tapi samantang pun baitu, dalam naraco lauik budi, ado nan indak namuah ilang, bari nan indak namuah lipua, tapakai juo sampai kini. Dek luruih tujuan adaik, ulasan suri nan tagantuang, isinyo gantang nan tatagak dalam naraco bayang adaik. Adaik nan batalago dibuek, cupak nan tarang dek samato, tagak disipaik ka badiri, adat limbago iko kini. Jalan duo nan ka dituruik, partamo nan kawi nan nyo sarak, kaduo nan lazim nan nyo adaik. Jikok nan kawi nan nyo sarak, utang bapak kapado anak, utang paralu di musajik, di muko imam jo katik, di hadapan saksi dan wali, dibacokanlah fardhu ain, itulah nan kawi nan nyo sarak. Nan lazim nan nyo adaik, tadiri di korong kampuang, di ateh rumah tanggo, di hadapan niniak dengan mamak, ganok sarato kaduonyo. Adaik basandi kapado sarak, sarak basandi Kitabullah. Adapun pancarian kato nan anam, ampek pulo baginyo. Partamo adaik nan bapakai, kaduo undang di pamenan, katigo pusako maronggohi, kaampek limbago nan batuang. Aratinyo bana, jalan nan pasa nan batampuah, labuah nan goluang nan baturuik, suri tarantang nan batanun, aia taganang nan basaruah. Adapun kiniko kato nan anam, partamo cupak basandi, kaduo cupak buatan, katigo kato pusako, kaampek kato mupakaik, kalimo kato dahulu batapati, kamudian kato nan bacari. Itulah adaik nan tak lapuak dek hujan, nan tak lakang dek paneh, jalan rayo titisan batu. Limbago iduik di ateh dunia nangko, bakobang bakampuang, balabuah batapian, basurau bamusajik, bajirek babalai-balai, baranak baranak, barumah batanggo. Adapun kiniko anak kamanakan tabagi kapado duo. Partamo anak kamanakan Islam si laki-laki, nan kaduo anak kamanakan Islam si parampuan. Kok nyo lahia kiniko anak kamanakan Islam si laki-laki, wajahnyo duo sunaik duo fardu. Nan dikatokanlah sunaik nan duo, batikah bapakai gombak. Nan dikatokan fardu nan duo, batikah basunaik rasu. Wajahnyo tigo parkaro, partamo ka jadi imam, kaduo ka jadi katik, katigo ka jadi panghulu. Kok nyo lahia pulo anak kamanakan Islam si parampuan, lai diketek dibawo turun mandi, disuok diaja makan, diagiah gombak nan limo, gombak barnamo kalimonyo. Di kaniang mantari tabik pamenan niniak dengan mamak, di kanan bintang sinawa pamenan ibu jo bapo, di kida bintang sumaru pamenan sumandang di tangah kampuang, di tangah awan manjumpo ka ganti cincin di tangan, di puduak tupai managun ka ganti subang di talingo. Bagombak bagalang kaki, baganto bagiring-giring pamenan kampuang jo halaman. Wajahnyo duo sunaik duo fardu, nan ampek sudah lah tarang cukuik nak kalimo basuami. Lai ketek dinanti gadang, lah gadang dinanti patuik, umua lah cukuik 20, bautang ibu jo baponyo. Bautang anak babayia, piutang anak batarimokan. Kudarek saabih tulang, pikiran saabih aka, aka nan duo disatukan. Adaik limbago urang barundiang, nan tuo lawan jo mupakaik, nan mudo lawan jo rundiangan. Buleklah aia ka pambuluah, buleklah kato ka mupakaik, kato dibari basipaik, bana dibari baaja. Baa tu nyo lai tu kini. Di magak di sari, sari kini, di malam nan samalam nangko, hari baiak kutiko elok, sadang di kutiko bungo kambang, sawah tatarun angin tibo, anjuang nak balayia di musimnyo. Lah tibo kini ko di janji nan babuek, di padan nan baukua antaro kaduo niniak mamak marapulai jo anak daro. Sapihak di badan diri kami nan datang, kok tagaklah sajanji, kok duduaklah sajelo, alah bulek mangko digolong, alah pipia mangko dilayangkan. Alah suruahan niniak dengan mamak, alah pasan angku jo pangulu sarato jo urang sumando, batang batitih nan bakabuang, dah nan sakah nan baganggam, kayu nan bakabek nan bajunjuang, mambawo kato jo buatan, isinyo buah mukasuik cinto ati, handak manyapuik si marapulai nan bagala Angku Datuak Rajo Angek, sarato jo pangkatuonyo Jimek jo bujang pangiriangnyo, untuak ka manjadi urang sumando baliau di korong kampuang Angku Datuak Bagindo Malano di nagari Jawo. Kok sanak buliah pintak balaku, angku nak maanta nak sampai, kami manyapuik nak nyo tabawo turun daripado tanggo iko kini, masuak ka korong kampuang kami. Limbak daripado nantun basapanjang manuruik pituah di nan tuo, jikalau bajalan babuah batih, malenggang nak babuah tangan. Aratinyo bana, turun daripado tanggo di ateh, mambaokan barih jo balabeh. Turun dari dan naiak ka janjang di bawah, mambaokan tando alamaik pihak barih jo balabeh. Baik tantangan kini ko di pihak di barih balabeh nan ka tangah, kok sanak buliah pintak balaku, lai nak baliak dipalengangkan. Aluran barih nak bapaek, aluran lakuak nak batabang, nak tibo bana ka tampeknyo. Cancang-cancang si batang inai, cancang-cancang anak Rajo Cino. Kok kadatang kami, iyo nak manyapuik marapulai sarato pangkatuonyo Jimek jo anak mudonyo, kok kandak nak babari, pintak nak babalakuan, sakian salam nak ka tangah, harap bunyi nak kumbali, pulang maklum ka bakeh angku, kan iyo bana bitu, ka bana, angku, Pakiah? Bana.